Bih, Blong, jeg semeng suba malepuk makudos andos dupané ngepul. Bon bunga, bon cenana, bon menyan, bon garu jeg malimpugan menghadap Tuhan sanané. Apang sing bibihé duén ngraosang I Satria Baja Hitam demen merubah, Céng. Harus masih merubah gaya, segaya-gaya dik né. Apang tusing ketinggalan kereta. Bakal jeg selegen duén jani suba ngayeng Tuhané. Apang tusing sempat berpaling kadi Tuhan ngajak waé. Bih, jeg magejaran kanti gumi to cara gempa 7,9 skala Richter, ten, ten, ten. Ningalan munyin cai, ten, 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 Blong. Ada salah dong, Céng? Salah dong sing, Blong. Tapi yan memang mula ada muncul kesadaran kéto di awak kita, ten, ten, si bagus lah, ten, ten, Blong. Pokokné jani wajeg tutup mulut, tutup mata, tur tutup kuping, Céng. Jeg konsen, sekonsen-konsennya, pokokné bakal ngayeng Tuhan dén bakal janiné, Céng. Bih, jeg betul-betul maut yan sajan nyidang kéto, ten, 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 Blong. Suba maut to, Céng? Jeg maut, semaut maut, ten, ten, to. Men I Sangut timpal cai, ten, ten, to, éngkén kabarné jani? Ya sing bareng cara cai, ten, berubah, ten, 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 Blong. Nah, to suba masalah besar né, Céng. Hah? Masalah? Sekat wa demen mabakti di sanggah, lemah peteng ngayeng Widi. Bertrisandialah, berjapalah, bermeditasilah. I Sangut jeg putus hubungan jadi ngajak waé. Cara belah batu sing nyidang nyambung. Tur asal ia tepuk, jeg pragat ia terus maseseret magending. Malajah kebatinan, pelih agulikan, yan sing stres, pasti buduh-buduhan. Jeg terus magending kéto dén ia. Jeg kanti empeng tur wadih kuping waé, ningehang gending teton to gén gending angau. Wani suba masuk buduh-buduhan né, Céng. Ulian demen seleg mabakti né. Kal cai kedék, cai kedék to ulian cai ngedék waké suba buduh né, né. Ningan patakon cai, ten, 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 Blong. Saya jeg makita makebris kedék saya, ten, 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 to. Ngudiang kedék? Koné busan cai ngraosang tutup telinga, tutup mata, tutup mulut. To ngudiang buin gending seseret I Sangut buin bakat dingehang cai, ten, ten, to. Masalahné sih jeg terus menerus maseseret kéto, Céng. Yan tak cepok pindo sih sing masalah. Né jeg terus menerus, kéngkén terus menerus, pokokné jeg terus. Wah, malahan jeg sakit ati nganti ban ningehang. Kedék dén bo cai. Men ngeling ngurin cai sayur, ten, ten, Blong. Sing ja ngurin cai ngeling po. Itulah, Blong, iraga idup di guminé ajak liu, tuara ja padidi. Cela bingkah beten biu, belahan pané, belahan paso. Men? Gumi linggah ajak liu, ada kéné, ada kéto. Yan idup ajak liu, Blong, sinah kéngkén to ada. Ada anak setuju tekén cai, ada anak masih tusing. Pertanyaanné, apa? Cai demen atau nyaman melakonin to apa tusing? Demen sih jelas demen, Céng. Suba cai demen, ya teruskan. Suba ja terusin petan cainé, tapi gending I Sangut to éngkén? Asal wa makiri bakal ka sanggah mabakti, jeg terngiang-ngiang gending to nusuk nyokcok kuping nyokcok pulu. Malajah kebatinan, jeg kebiang-kebiang tangkaban, Céng. Malah malik pongot puntul dadi srada baktin waring Ida Sang Hyang Widi. Patah. Blong, Blong, Blong. Ingat, Blong. Apa? Sebaik apapun cai, pasti ada orang yang tidak suka, Blong. Tur sekeras apapun cai berusaha, takkan mungkin cai teton ngidang apang makejang anak demen kén cai. Do malah cai demen kanti menyiksa diri, apang nyak anak makejang do demen kén cai. Yan ada nak sing demen, éngkén? Yan ada nak sing demen? Oh. Depang suba sing demen. To cai ngudiang kanti stres, mores, merenges, tetep mikirin anak sing demen. Sing perlu cai kanti bakal mati-matian ngaé penjelasan, ngemang pengertian, apang nyak ia demen teton kén cai. Cai malah bakal stres puyang pendidi, Blong. Kalau cai mau mencari teman, maka bertemanlah dengan orang yang mau menghargai cai, bukan karena cai dibutuhkan. Adi kéto? Masalahnya, terkadang orang cuma membutuhkan, tapi lupa untuk menghargai. Kéto ya, Tante. Kéto. Menurut saya, Blong, jalan yang terbaik dalam situasi ini, Blong, apa? Adalah jangan terlalu keras berpikir tentang orang lain. Tidak masalah kalau ia sing demen kén cai misalnya. Anak kenyataanné tetanten mula kéto, Blong. Cai takkan mungkin bisa menyenangkan semua orang. Dadi nyak kéto tetanten to, Céng. Masalahnya, saat cai melakukan kebenaran, Blong, maka cai menemukan dua reaksi yang berbeda. Apa bertu? Orang cerdas akan merenung melihat cai. Tapi orang bodoh malah akan tersinggung. Karena sangatlah sulit meyakinkan lalat bahwa bunga itu lebih indah daripada sampah. Oh. Yén cai seleg mabakti mendekatkan diri ring Ida Sang Hyang Widi, Blong, anak demen kén cai pasti liu masih ada, Blong. Anak bakal sing demen kén cai pasti liu masih ada. Cara I Sangut teton misalnya. Atau sebaliknya. Engkén? Yén cai engsap kén Widi sing demen mabakti. Oh. Anak demen liu, anak gedeg masih makacaan. Péh, yan kéto sing jeg makejang pelih dadin idup wangné, Céng. Sing ja makejang pelih, Tante Blong. Makané saya ngraosang anak mula kéto idup di gumié. Yén cai majalan ngauhan, ban ci majalan ngauh, nah koné cai pelih. Yén wang majalan nganginan, ban cai majalan ngangin, koné ci gedeg ngauh. Yén wang ngoyong di tengah-tengah sing ngudiang-ngudiang, ban cai ngoyong sing ngudiang-ngudiang, aduh basang nak maulad. Jadi, dadi jeg malah makejang pelih waé. Nah, nak mula dasar ya sing demen kén cai, apa gaé cai teton jeg pelih, jeg salah di matanya teton to. Walaupun 10 kebaikan yang cai lakukan, Blong, dan satu kejelekan yang cai miliki, jeg pasti satu kejelekan cai itu pragat tolih-tolih, ho. Dan diungkit-ungkit dan diperbesar-besar, sehingga cai tetap menjadi orang jelek di matanya. Oh. Sebaliknya, orang yang memang demen ngajak cai, oh, walaupun cai ngelah 10 kejelekan dan satu kebaikan, men, jeg pasti kebaikan cai teton itu terus-menerus dibicarakan, sehingga cai menjadi orang baik di matanya. Cara kisah Mahabharata, misalnya to, pang ci nawang teton to. Engkén teton to? Ida Sang Yudhistira pageh pesan teton nglarang kadarman, sadu budi. Yadiastun kéto, Blong, ada masih nak sing demen teton to, Blong. Nyén sing demen? Sang Korawa, si Duryodana CS teton to, jeg setata duleg, jeg setata iri. Oh, kan misi masih teton to. Mungkin saja I Sangut teton to, ya iri kén cai teton, mawinan ia magending kéto teton to. Wah, masa ya iri kén wa, Céng? Apan wa iri di kén Sangut? Wa sugih masih tusing, lengar wané iri kén ya. Anak sugih gén sing ada nak ngiriang, Blong. Anak lacur cara cai to ada masih nak iri, cara I Sangut teton to. Ngudiang ya iri? Ngudiang ya iri kén ya? Beneh, apan wa iriné? Yéh Blong to, ajin tiwas nektek, dadi ngidang seleg mabakti ngayang Widi, tur lemah peteng ngantos dupané miik malimpugan. Oh, iri ya. Karena mungkin ya sing punya kemampuan untuk melakukan itu. Oh, nyak asan teton to. Blong, yén cai gendinganga orang buduh-buduhan, jati nian di gumi anak makejang pada buduh. Ada mabuduh mamancing. Oh, jeg ngelemah majalan mamancing. Jawa teman, bé Jawa tetusing. Jeg pokokné mamancing. Dadi bisa kéto? Buduh. Makané ada nak buduh mendaki gunung. Setegah-tegah, sebeleg-beleg, securam-curam gunung itu, jeg pokokné mendaki. Suba buduh to? Buduh. Ada nak buduh kén judi, sing ngitung hari raya, sing ngitung hari suci, pokokné jeg majudi. Suba pada buduh to, teton to? Buduh. Ada nak buduh ngigel. Oh. Ada nak buduh mamitra. Ya. Mamitra asuk encai buduh masih to, Céng? Jeg buduh. Ento malah sabuduh-buduh teton, Blong. Ada nak buduh mabalih YouTube Céng Blong. Ya. Ada nak buduh mabalih YouTube Céng Blong masih teton pro, Céng? Ada. Makiré sirep petengné yan sing maan koné muter malu YouTube Céng Blong to, pokokné sing nyak sirep makeplak. Oh. Makané, yén to bakat kenehang cai, Blong, jeg pragat mikirin né sing demen kén cai, né demen kén cai, aruh. Malah akan telah energi tubuh cai to terbuang anggon cai mikirin ané kéto-kéto dén, Blong. Saran saya né, Blong. Apa? Gunakanlah energi tubuhmu secara maksimal untuk mengembangkan kesadaran diri cainé. Idup cainé né, Blong, ya tergantung dari diri cainé, Blong. Dong kéto saja, Cing. Ya bisa ja bantes ngemaang respon demen kén sing demen dén. Saling kén nyak ngemaang dukungan biaya. Man? Bantes ngemaang support penyemangat dén suba tusing. Sajaba bisa magending, yan sing stres, jak pasti buduh-buduhan, jak kéto dén. Makané coba cai kenehang, Blong. Apa? Nyaman teton uli luar negeri, kanti mai ke Bali untuk melajah meditasi, melajah spiritual. Kanti ngidang mai ke Bali, kan nganti teton nganti liwat teton to. Jumahné pasti idupné secara ekonomi jeg pasti mapan. Suba ya idupné mapan, dia ngujang buin sejoh-joh gumi melajah meditasi. Apa masalah to, Cing? Sebab tubuh manusia to, Blong, tidak saja jasmaniah, tetapi juga rohaniah. Tidak saja tubuh fisik, tapi ada juga jiwa. Tubuh fisiknya memang sudah dirawat dengan bagus, tapi kadangkala tubuh rohani kita, Blong, kering karena tak pernah dikasih makan, diberi minum dan vitamin. Bisa kéto to, Cing? Tidak sedikit, Blong, orang yang bergelimpang kemewahan dalam hidupnya tertentu, tetapi tidak merasa menikmati kebahagiaan. Dia selalu merasa ada yang kurang dalam dirinya. Namun mereka tak mengerti apa yang menyebabkan perasaan kurang itu. Oh. Karena kenyataannya segalanya itu sudah tercukupi dalam hidupnya. Apa ya to ngranang, Cing? Nah ntolah, Blong. Mungkin sisi rohaninya dalam dirinya tak pernah diperhatikan, tak pernah disayangi, tak pernah diberi nafkah. Carané menyayangi rohani engkén? Ya, bermeditasilah, bersembahyanglah, berjapalah, atau lakukan segala sesuatu yang berkait dengan spiritual. Berdermalah, bersedekahlah, beryadnyalah dengan penuh keikhlasan. Sehingga hidup ini menjadi lebih seimbang, Blong, antara jasmani dan rohani, antara fisik dan jiwa. To madan keseimbangan sekala niskala, pang ci nawang teton to. Oh. Pesan terakhir, Blong. Apa? Selalulah tampil apa adanya, yang sesungguhnya cai. Jujur, tak perlu dibuat-buat. Tidak perlu cai cemas gara-gara itu orang lain tidak suka kén cai, Blong. Hidup ini, Blong, bukan buat dihabiskan menyenangkan orang lain. Kalau orang lain tidak suka kén iraga? Kalau mereka tidak suka, itu urusan mereka.